teie fenua. Faʻaea mau noa ia tātou, tīaʻi tātou te aha. Manaʻo nei au tei reira paha tā tātou ʻaroraʻa mātāmua. E aha mau ā tā tātou e tīaʻi nei nō te tautururaʻa i teie nūnaʻa māʻohi o tātou. 64 i niʻa i te hānere o te mau vahine i faʻaruru nei i te maʻi māriri ʻaitaʻata tāpurahia i te ture mōrā, i au ia i te mau nūmera a te fare turutaʻa. ʻUa hiʻohia tōna parau i te pāpeʻapeʻa nei i te pū Raumaire, i roto i teie mahana rahi nō te mau vahine. ʻUa haere mai roto atoʻa i tā tātou veʻa nō teie hehene, teie mau taeaʻe mau ʻāuri nō Tātutu, nā roto i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa orahia mai rātou, i niʻa i te tōroʻa tāmuta rāʻau, ʻua faʻaʻite i mua i te mau fatu, teie ʻohipa, te tēpura ʻohipa i teie pāpeʻapeʻa nei. Toʻatā atoʻa tātou, nō teie heiva tauraʻa nā te mau fare haʻapiʻiraʻa o te fenua nei, te rāhiri, ʻāruʻi mātāmua atoʻa ra o te mau tataʻuraʻa i nā pō nei, toru mau fare haʻapiʻiraʻa nō te mau motu e piti hoʻi nō te fenua Tahiti nei. Terā mai, nā poro e fāriʻi mai te hei nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei 8 nō teie ʻāvaʻe nō Māti, mahana rahi hoʻi teie nō te tiʻaraʻa mana, te tura atoʻa ra o te vahine, tano maitaʻi te vahine, tōna parau ʻo tei tuatāpapahia i teie pāpeʻapeʻa nei, i roto i teie nei rururaʻa a te pū Raumaire i niʻa iho ā ra i te feiā maʻihia, mau maʻi, mai roto mai i te maʻi māriri ʻaitaʻata, mai roto mai i te ʻātōmie, ʻite mai tātou, ʻāfaraʻa rahi o teie feiā maʻi, e mau vahine, haʻapāpūraʻa huru atu, Esther Parot-Cordet. E au, metua vahine. ʻUa tae roa mai te autā a te mau vahine i te fare Raumaire nei. Autā, i mua i te raveraʻa a te maʻi māriri ʻaitaʻata i niʻa i tō rātou tītī, te vairaʻa tamariʻi ʻaore rā te ʻōvari. Mau maʻi ʻitehia i niʻa i te tāpura o te mau maʻi ʻātōmie, faʻaruruhia ra e 64 i niʻa i te hānere o te mau vahine, i niʻa 12,000 tiʻahapa feiā māriri ʻaitaʻata. E mau vahine ʻāpī roa, 54 te fāito matahiti. E, ʻua maʻihia teie fenua. Faʻaea mau noa ia tātou, tīaʻi tātou te aha. Manaʻo nei au tei reira paha tā tātou ʻaroraʻa mātāmua. ʻUa tiʻa mai te mau tāʻatiraʻa Moruroa e Tātou e 193 i te fare Raumaire nei nō te ani faʻahou ʻia ʻiritihia te fāito ʻātōmie, 1 millisievert tō tā rātou i ani noa na, ʻa ono matahiti teie nei, nō te faʻaʻōhie i te mau aniraʻa tauturu i te hau farāni. Il n'y a pas encore de réelles avancées, comme je le disais dans mon intervention. ʻAita e nuʻuraʻa mau, mai tāʻu i parau noa na, ʻua parauhia mai, ʻa tiʻaturi mai, ʻaita reʻa. Il n'y a rien encore. ʻUa tiʻa atoʻa mai te fare turutaʻa nō te ani i te hau farāni ʻia faʻahoʻi mai tāna mau haʻamāuʻaraʻa nō te rapaʻauraʻa i nā feiā maʻi 12,000 tiʻahapa, mai te matahiti 1985 ra, ʻua naʻe-roa-hia 107 mīria tiʻahapa farāni. ʻAita mātou e ani ra te tauturu, ʻaore rā haere tāparu. E faʻahoʻi mai hoʻi teie moni nō terā mea tē vai ra tō tātou huiraʻatira, ʻua fifi. Patrick, e aha tā ʻoe e tīaʻi ra hoʻi te devant tribunal de La Haye? Horo i te hau farāni i mua i te tiripuna nō te ao nei, nō te mau ʻino o tāna i rave na. Faʻaroʻo na ʻoe i tō rātou mau manaʻo, e haere tāparu, e demander, demander. Une question de dignité, hein? Tē haʻapiʻi e tāparu. Tē vai ra te tiripuna, ʻāfaʻi terā e paʻi i mua i te aro o te tiripuna o teie nei ao. E te parau tā e parau nō te faʻatereraʻa o te fenua, nō te feiā faʻatere nei te CPS. Terā tōʻu manaʻo. Teie rā mea iti roa te feiā maʻi e ani nei te tauturu a te hau farāni, raro mai e 600 anaʻe feiā maʻi i niʻa 12,000 tiʻahapa numerahia e te fare turutaʻa, e mea iti roa atoʻa rātou e fānaʻo nei te tauturu. Terā mai hoa here mā, faʻaea noa tātou i niʻa i te mahana o te vahine i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, ʻua faʻanaho atoʻa tō te pū a te tōmitera teitei i te mātuturaʻa manaʻo o te mau vahine, e haʻa nei i roto i tāna mau pū ʻohiparaʻa i tō tātou nei fenua, e vaʻu rahiraʻa rātou e mau nei i te mau tiʻaraʻa teitei, rātou i niʻa i tō rātou mau tiʻaraʻa, rātou atoʻa ra i roto i tō rātou oraraʻa ʻutuāfare, haʻapāpūraʻa huru atu, Vaitiare Nauta. Te fā mātāmua o teie fārereiraʻa, ʻoia hoʻi te haʻafaufaʻaraʻa ia i te tiʻaraʻa o te vahine. Vaʻu mau vahine tiʻaraʻa ʻauvaha ture ānei, raʻatira piha ʻohipa, ʻaore ia mono raʻatira, tei faʻaʻite mai i te rāveʻa tā rātou i faʻaʻohipa nō te tāpae i terā faito. C'est dépasser cette... Tītauhia e tāpeʻa i te paʻari e faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe ʻite. ʻIa nehenehe hoʻi ʻoe e faʻanaho i tā ʻoe ʻohipa e tō ʻoe oraraʻa, nō terā tiʻaraʻa raʻatira. Tāpae hoʻi ʻoe. Tītau atoʻahia te turu a tō ʻoe mau hoa ʻohipa ʻaore rā tō ʻoe ʻutuāfare, nō te tūraʻi iā ʻoe i niʻa i terā faito. E ʻere hoʻi 10 te hōʻē vahine ʻo tei ora ʻo tahi noa. Nō te rahiraʻa o te mau piahi tāpapa mai i teie faʻanahoraʻa, ʻua riro teie mau vahine tiʻaraʻa teitei ei hiʻoraʻa pāpū nō tō rātou ananahi. J'ai retenu qu'aujourd'hui, c'est très ʻUa tāpeʻa mai au i teie mahana mea fifi roa te tiʻaraʻa vahine tītauhia e rohi noa, e tāpae iho ā rā tā teie ia mau vahine i faʻaʻite mai. Prouvé à travers leur parcours. ʻIa pūai anaʻe tō ʻoe tiʻaturiraʻa, e manuia noa te ʻōpuaraʻa, te mea ia i orahia mai e teie piahi e metua vahine atoʻa, piti tamariʻi, muri aʻe 5 matahiti i Arutua, ʻua faʻaoti e hoʻi i te haʻapiʻiraʻa e te parau ʻāpī. J'ai terminé major du ʻUa mau mai iāʻu te tiʻaraʻa mātāmua nō te hiʻopoʻaraʻa o te ʻāfaraʻa matahiti i roto i tāʻu ʻāmaʻa, mea rahi roa te taʻata. ʻAita rātou i tiʻaturi i niʻa iāʻu, nō te mea e piti tamariʻi tāʻu, mea fifi te oraraʻa i Tahiti nei. Tōʻu tāpaparaʻa mai teie mātuturaʻa, ʻua riro roa teie mau vahine ei hiʻoraʻa nōʻu. E mau raʻatira, e mau metua vahine atoʻa rā, tei ʻōpere mai i tō rātou ʻite, e ʻo tei hōroʻa i te tahi tiʻaturiraʻa i roto iā mātou, nō te tūtava i tā mātou fā. De continuer de croire en nous. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, matahiti 2021, 34% o te mau vahine tei amo i te hōʻē tiʻaraʻa teitei i Pōrīnetia farāni nei. Parau noa tō te vahine, inaha nō nā te parau i teie mahana nei mai ʻOutumaoro i mua atu ai tāna piha ʻohiparaʻa, e vai ra i te aroā pō vānaʻa a ʻOʻopa tō te tōmitera teitei, faʻahanahana, haʻamāuruururaʻa e vaʻu nau vahine, i niʻa i tō rātou mau tiʻaraʻa, mau tiʻaraʻa teitei, mūtoʻi ʻōtiʻa fenua, mūtoʻi ʻāti hau, faʻehau, faʻehau tūpohe auahi, vahine e haʻa nei i te fare ʻāuri, vahine atoʻa rā e haʻa nei i te pae o te tiripuna, ʻaore rā, faʻatere piha ʻohiparaʻa nā te tōmitera teitei, te mau hōhoʻa ïa tā tātou i ʻite mai ra, tāvirihia mai nō tātou i te pae poʻipoʻi nei tō tātou nei pāpaʻi, Davidson Bennett. Mai reira, haere mai tātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, te tiʻaraʻa mana, te tiʻaraʻa tura atoʻa o te vahine, tei faʻahanahana atoʻahia i reira i te pae poʻipoʻi nei, nā roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa, te mau poroʻi atoʻa rā mai roto mai i te mau tiʻa mana, tītau manihinihia nō teie mahana nei, terā mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i te pae poʻipoʻi nei, Emma Mathieu. Faʻaʻotohia te hīmene e te mau piahi, piha ono e te toru nō te tuarua nō Hao, fāriʻiraʻa i te manihini, hau te mau ʻōrero. Des initiatives personnelles qui œuvrent chaque jour pour améliorer le quotidien et la condition de la femme. Hope atu ai nā roto i te mau faʻanahoraʻa nō e nā te vahine, te vahine i roto i te tōtaiete, te vahine i te ʻaifāitoraʻa, te vahine i niʻa i te mau tōroʻa i ʻite. Tē vai ra te tuhaʻa a te mau vahine, tē vai ra atoʻa te tuhaʻa a te mau tāne. Tātou te mau pāpā, tītauhia ia tātou ʻia haʻapiʻi tā tātou mau tamaroa, e ʻere te vahine i te hōʻē taihaʻa, e ʻere te hōʻē vahine i te hōʻē pūtē motoraʻa, ʻaita roa atu. Hōʻē vahine e taʻata ʻōna, e tamariʻi nā te Atua ʻōna mai ia tātou, tītauhia ʻia faʻatura e ʻia poiherehia te mau vahine. Te rimaʻī, haʻamāramaramaraʻa te tuhaʻa o te ea, te ʻohipa, ʻo tei faʻanahohia i terā hoʻi nei, nō teie mahana, ʻo te tiʻaraʻa tura e te mana nō te vahine. Terā mai hoa here mai nō teie atoʻa pō, ʻua faʻaineine atoʻa mai tā tātou mau pāpaʻi veʻa te parau o teie vahine i ʻitehia i roto i te tuhaʻa o te faʻaʻetaʻetaraʻa i te tino, tōna iʻoa, Vaihere Dezolier. Rave rahi te mau tiʻaraʻa e mauhia ra e ana i roto hoʻi i te parau o te haʻatūʻaro, tōna parau ra, faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō i tō tātou pāpaʻi veʻa, Andy Eve. ʻIa ora na, Vaihere Dezolier teie, tē piri ra i te 38 matahiti, e ʻua haʻamata vau i te haʻaponapona i tōʻu tino i te 31 raʻa matahiti. I te haʻamataraʻa, ʻua hinaʻaro noa ʻo Vaihere e haʻaparare iāna, e faʻaʻetaʻeta i tōna tino. Terā rā, ʻua tūraʻi tōna mau hoa iāna i roto i te tūʻaro i au maitaʻi nei ʻoia, te faʻaponaponaraʻa tino. Tu apprends comment manger, tu... E haʻapiʻi ʻoe nāhea i te tāmāʻa, mea nahonaho aʻe nō te oraraʻa e nō te mea e ʻāmuihia te mau tataʻuraʻa, te ʻohipa e te oraraʻa o te ʻutuāfare. E ʻite ʻoe i te huru o tō ʻoe tino, te tahi mau uaua ʻāpī, nā roto i te mau māʻa maitaʻi nō te tino, e iti atoʻa mai te mau maʻi. Mea rahi te mau maitaʻi nō roto mai i teie tūʻaro, te tumu ïa vau i tāmau roa ai teie faʻanahoraʻa. J'ai continué dans ce sport. ʻUa taui roa Vaihere i tōna oraraʻa mā te ʻōpani ʻetaʻeta i te ʻamu i te mau māʻa e haʻapōria nei, e ʻua tūraʻi ʻoia i tōna faʻaineineraʻa nō te trei i tōna tino, e ʻua faʻaō ʻoia i roto i te mau tataʻuraʻa. ʻOia te ʻaito nō Pōrīnetia nō te matahiti i maʻiri aʻe nei, maha taime tōna ʻamoraʻa teie tiʻaraʻa mai tōna haʻamataraʻa i te matahiti 2017 ra. E toru taime tōna tataʻuraʻa i te Tahiti Body Contest, e ʻua haru ʻoia i te rē mātāmua e te tiʻaraʻa piti. I te ara, ʻua tāpae ʻoia i te tiʻaraʻa pae o te haruraʻa ʻaito nō te ao i te matahiti 2019 ra. I Aotearoa, ʻua haru ʻoia te tiʻaraʻa toru. I te fenua Marite, ʻua noaʻa iāna e toru taime te rē i roto e toru tataʻuraʻa. E tei iāna ra te tiʻaraʻa piti o te heiva tūʻaro nō Pātitifā i maʻiri aʻe nei i te fenua Toromona. Après, j'ai d'autres petits palmarès comme la... Tē vai atu ā taʻu mau rē, mai te rē mātāmua o te tataʻuraʻa nō te Tino Nui Contest, ʻua tāpae vau i te tiʻaraʻa toru o te Roberto Legacy, tē ʻōpua nei au e paʻuma faʻahou i niʻa i te tahua nō te haruraʻa ʻaito nō te ao nei. E tataʻuraʻa faʻahiahia roa teie, hau i te 30 rahiraʻa fenua e ʻamu mai, e hōʻē hepetoma te maoro teie tauiraʻa, e mea au roa nāʻu. C'est vraiment toute une semaine de partage. Tāna tamaiti tāna turu mātāmua roa, e faʻaineine ʻoia nā muri i tōna metua vahine ʻia vata anaʻe ʻoia, taime e tauiraʻa faufaʻa roa nō rāua. Ouais. ʻOia, ʻo vau iho ā tāna turu pāpū. I roto i te mau tataʻuraʻa atoʻa tāna e haere, e tāpae iho ʻōna i niʻa i te podium, mea faʻahiahia roa. Terā rā, ʻaita vau e au maitaʻi i tāna porotēraʻa nā roto i te ʻahu hopu miti i mua i te taʻata. 70 kiro tōna faito kiro i teie taime, e tē tāpapa nei ʻo Vaihere i te faito 67 kiro maitaʻi nōna nō te mau tataʻuraʻa. I te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe ʻātopa, e reva ʻoia i te heiva tūʻaro nō Numea, hau te haruraʻa ʻaito nō te ao, tē tupu i te fenua Maldives i te ʻāvaʻe Tītema i muri nei. Terā mai, taui roa tā tātou nei tumu parau, i tātutu tātou e vaʻu mau ʻāuri tei fānaʻo nei i te fārereiraʻa, te pūraʻa ʻohipa nō te tōroʻa tāmuta rāʻau, piri te matahiti rātou i te haʻapaʻariraʻa ia rātou i teie nei mau tōroʻa, rātou tei faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi i mua i te mau faʻatere tei pāpeʻapeʻa nei, i rotopū ia rātou tō tātou nā pāpaʻi veʻa, Aromatera Itihau, Thomas Chabrol. L'usinage consiste à fabriquer des chevaux en bois. I te roaraʻa o te matahiti, 35 hora i te hepetoma, ʻua haʻapaʻari teie mau mau ʻāuri i tō rātou ʻite i te pae o te tāmutaraʻa i te rāʻau. E te vāhi faʻahiahia roa i ʻō nei, ʻaita e hoʻoraʻa i te rāʻau, e rave noa i te mea e vai ra i pihaʻi i te rima. Donc on a vu qu'on avait besoin de trois palettes, donc le plateau, sous-plateau, ainsi qu'une palette à dépiauter pour chaque piètement. Te faʻaʻohipa faʻahou raʻa i te raveraveraʻa tahito nō te pūʻoiʻoiraʻa i te rāʻau, ʻia ʻore e haere e hoʻo i te mau tauihaʻa, e ʻia pau i roto i te fare hoʻoraʻa tauihaʻa. Faʻaiho faʻahou i te mau ʻite tahito, mā te faʻaʻohipa i te tauihaʻa, faʻaʻohipa ʻē na hia, mai ʻō nei te mau ʻapaʻapa rāʻau. Nō te mau mau ʻāuri, ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa ei rāveʻa nō te tītau te hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa nō a muri aʻe, te reira aʻe ā, i te ʻohipa ʻore. E ʻere tō te ʻohipa mea faʻahiahia roa. E oti nei rā i te mau ʻohipa tā mātou e rave, e nehenehe tō pae mata i te. E mea nehenehe iho ā, ʻa hiʻo noa mai, e ʻere i te mea ʻino, e au riʻi nā te hōʻē ʻaivānaʻa tāmuta rāʻau i hāmani mai. E teie ʻite o tā rātou i ʻapo mai, ʻua heheu atu i mua i te mau faʻatere taiete i ʻāmui mai. Mau faʻatere taiete e ʻimi nei te rave ʻohipa nā roto i teie faʻanahoraʻa te job dating, ʻoia te fārerei tino roa raʻa i te fatu ʻohipa, e te taʻata ʻimi ʻohipa. ʻUa parau mai rātou si ʻua ʻite vau terā ʻohipa, ā? ʻAita. E tāpeʻa noa paʻi vau te ʻohipa, ā? E ʻohipa marū teie, ā? ʻIa ʻite na au e tōna raveraʻa, e matara noa. Te pitiraʻa teie o te faʻanahoraʻa ʻimiraʻa ʻohipa nā te mau mau ʻāuri, ei rāveʻa nō te faʻatūʻatiraʻa ia rātou i te oraraʻa i rāpae atu ia tātutu, te mau taiete ʻohiparaʻa. Vetahi o teie mau taiete, ʻua tihepu mai te mau rave ʻohipa mau ʻāuri nā mua ʻāmui atoʻa mai te tahi mau taiete ʻāpī, nō te fārerei teie feiā, e hiʻo ē, e aha te ʻohipa o tā rātou e ʻite i te rave i rāpae. E riro teie mau haʻapiʻiraʻa tāmuta rāʻau i te faʻaō atoʻa atu i roto i te pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa CFPA nō Taravao, nō te rahi o te mau mau ʻāuri i fānaʻo i te hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa. Terā vaiiho tātou ia te vai uta, hoʻi mai tātou i te ʻoire pū nō Papeʻete i Toʻatā, teie heiva taureʻa o te ʻiriti, nā roto i te rāhiri haere mai i te tataʻuraʻa nā fare haʻapiʻiraʻa e pae, tāpaʻohia i nā pō nei, Rātou tei faʻaineine maoro na ia rātou nō teie taurua, terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu. E te mau tama ē, mānava. ʻUa moʻehia na te rāhiri nō te taʻatoʻaraʻa o nā pū 14 o te tataʻuraʻa, te mau manihini, feiā mātaʻitaʻi te tōmite hiʻopoʻa i ora ʻāmui na, hau hoʻi te tataʻuraʻa. ʻIritihia e Maupiti, haere mai ʻo Papara, Hao, Tupuaʻi, hope atu ai nā roto i te haʻutiraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Mako Tevane, 27 miniti te maoro tā rātou haʻuti, nā roto i te ʻaparima, te hura, te ʻōrero, e te rohi pahi, faʻaitoitohia i tō rātou mau fētiʻi. Haʻamau vau te pono te mātaʻitaʻi tā mātou mau tamariʻi, tāʻu tamahine tē ʻō ra i roto i te fare haʻapiʻiraʻa nō Tupuaʻi. ʻUa ʻite ʻoe iāna i te faʻaineineraʻa? ʻAita. Nō te mea, tē ora nei vau i ʻō i Tahiti, e tē ora nei ʻōna i Tupuaʻi i tāʻu mau parau metua. ʻUa paraparau ʻoe iāna i teie poʻipoʻi, e aha tōna huru? Mea maitaʻi roa, e riʻariʻa noa. Aha, te ʻori, te vahine ʻori, te tāne ʻori, mea, ʻoaʻoa roa vau. Te reira hoʻi fare haʻapiʻiraʻa, tāna tumu parau, e tāna huru hiʻoraʻa. Te faʻamātāmua hoʻi ia, te faʻaitoitoraʻa hoʻi ia rātou i roto i te fā nō te haʻapiʻiraʻa, i te faʻanahonahoraʻa ia rātou. Nō te mea te heiva taureʻa terā, te mea te faufaʻa o terā ʻōpuaraʻa, nō te hōroʻa i te mau haʻapiʻiraʻa nā roto i te peu tumu, te heiva taureʻa hoʻi ia. ʻUa haere mai mātou, nā mua roa, nō rātou. Teie nei, ʻua ʻite rātou, nehenehe rātou e tataʻu, ʻaita, mea au roa. I teie pō, te piti o te ʻāruʻe, Pōmare maha, te Vaiuta, ʻĀrue, Tahaʻa, e ʻo Henri Hiro. Terā mai teie atoʻa parau huru rau nā tātou i Aotearoa nō te iho i te tataʻuraʻa Festival Sivaafi i Māngere, te piti taʻata Tahiti, tei mau i te tiʻaraʻa, tiʻaraʻa Tamaru Colombel i niʻa i te tiʻaraʻa toru, haere mai ʻo Heimana Andy Colbert, tei niʻa ʻoia i te tiʻaraʻa piti, nō teie nei tataʻuraʻa o te ari ʻoriahi, tāpiri mai ai, e te tipi. Terā mai Homa, i niʻa i teie nei tumu parau, hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana pae nei. Roto maʻa te meti, tā tātou veʻa reo farāni, arataʻihia te reira e Davidson Bennett, i niʻa i te ʻori a te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara. Heiva taureʻa i nā pō nei, tātou e taʻa ʻē atu ai pōraʻi, maitaʻi ia tātou, pārahi, ʻia ora.